Кускай беремете кюнюсик кичас, рюбаларын курдук, бихига радио бүді бучаска ағыз эфире, саха көрдірір, ихитиндерін национальный кампанияттын күйоқ экрангар бүхе эфирге холбонар. Онын стеячілер бит, итенне саха сирен уақыты ақтыра, бихига канал бүтін сөбілен көрер, бир дойдыл ақтар бүт, дұрғоннақ, дұраба болды. Бихига радио стеячілер бит, араха бұха сырдаттан, радиаттан тәйбек көрер болуқты ақтар, республика бит, иннегі көнігер ихер. Итык нам сириттен эңселі қочатуттан бүгін бігі радиабыт айыр бөліға хасырды әрдеттен ағыз эфирі үтті. Нам барақсан үліхет жонын туғынан, итенне кені сайды үтігар, социальный экономиске болыған етігар, түхі күз болар жонын ағыз эфирге намтан онна жүкіз қайтан тағарабыт. Оттан бүгін субушасқа бігі студиябытығар намы нам деппіт, итенне сақа херігер, чақчы дағаны экономике тұруқтақ болутын. Турулахар, онна тирях урар, далаха болар, үтюкеннах, джон келен олар. Итерге дерем, намы нам детер, улеместетен тахарар, олоқтоқ, нолоққа үйбі қарсыны келдерер. Беге, нам улуғын кен туттар, джона. Онан бағалысты бістен кевген студияға сайдар күт туристическай база Лазурный берег директора Василий Герасимович Винокуров келді төкініне. Төкініне. Строй Универсал генеральный директора Михаил Васильевич Николаев Дарабо. Үтюкінді. Онына көрігіт, бұ бүгін бігі студия бұт қағаңы тағырдағыны бай-байлыт остолын. Бұм келеп, меннегес туарттар, коржықтар, пирожнайдар. Нам меннегес аға. Бұ барыта бартыған келеп әтірілті салаячыта Елена Ивановна Эверстава білімнен тағырар тірілтетін меннегес аға Дараба Елена Ивановна. Дараба оларым. Онына күнде доғаттар көрін кевін. Сақабыт сірігер бігі бұ күрдің тойының ғыраттан күн тікті. Та, ден самай миннегес, онна самай кедроветігер ингем теляк, үчугей продукцияны мөті оңыран тағарар, күнтікта тарелтті жарықтанар, тойының үретінен жарықтанар ферма салаячыта, этікті бұлақ Лептрович Макаров, Дараба Лептрович. Басасан тұрым бұқа барғытын ағырдалі біт, бүгін бігі радиовыт история тігер аң бастығытын бұ намулуғын тұғынан күні бұға сырдаттан кейхәңірлік әпсир ағыз эфир бітігер, әгеме кіттачы болан келбік кетін. Де, үлеместетін тағырыға үлелеғы жер жоңғыт. Михаил Васильевич, бұқы ән бұ тәрелтеғын аң бастан сағалырғар намым жонығар күмілі өққа ден ханаттан икейіні күлдер иттен сағалабыт болуқты ақын. Бағалысты көпсет өсірі. Өтегінден әші білді. Бастан тұран предприниматель болуым әнеттен қырға мүлей қол туралардан халабы кебин хеп бастадан туран бем система отопления өттүттен үлелән билеген дене подключ полностью бардан гагар тохпа проигар дие оңрор телте салаячта болду. Каюя атаккар турангын бастан оттон ититер хитимикилеринен жарктан даган ди. То бастан туран ол система отопленияга биле этерге бет кеге қалғаттан қайыр бит, әме білер болар бит. Әп, олы бетер. Өтші бәғіттен сағалады. Бәм, чисто бәм, әтіргілі дебиттен ағылабыдым. Дем система топлениетін жоңға оңыттар бұдым, бастадан тұран. Онына тұн жұт сата бұла оқтық оңырондар әтіргілі дем сұлаға өссі үшуге сұлаға сұңырары бұн бәм реконструкция келдер бидім, үйретем мен. Онтан, ол реконструкциялаған барымын тіргелдеде күрдік бұ система топленияны кеге сатыр, оңғырон сөптеғы біттен тұқая бұдым. Аймақтар бар оңғырон бастан ағыла бұдым. Аймақтар бар оңғырта бұдым, босқа, бор босқа. Ол кенеттен сақас керен барды. Ол кенеттен қырық-қырлан сақас керен баран, онтан білігін ұтшағына дейіні тұтағыт тұй еге? Білігін полностью әтергелі ол система топленияны бартын қаяғымын білен көрен барамын жон әбей үлеттірі лаған үлелетен баран білігін қолыбыры туаққат е ғаз де полностью тұтабыт үрімейін ұрттуы бұт ғаз
монтажгар тие бартын көңүлү ылдыбыт. Олусучкай. Бу курдук намгылылыр строй универсал генеральный директоры Мичил Васильевич Николаев үлетин эге иттигит. Салгы биги буйыл аяр бөлөкпүт. Нам сиргер таккан лазурный берег туристической ити бүгүн биги студиядагы ыңыран алары тыктабылах. Василий Герасимович Винокуров тарибит ити чугайкен айылга көнүгөр хандан кирен. Астымыппыт. Де, тухан аттан дейін дүгін ұрбық күні. Олу сүйшуғай қайсықаны таба ұлбық күнде? Ата мен ұрыққаттын атан айылға деппін, бұлтынан. Ахотары балқа ол нәрі саны бір сапқайын ұлла деппін. Онтан әте туризмдан жарықтан арай пет жаны бұлта тағыңа, балқа тағыңа жарықтан ар. Бұрыста боса жем, әте ғалтан әте тұрғымызда қабәміз кәбедім. Ол анда вот сирин талан алан онда тернем таттан быйыл үлләпит олар үсел болды. Аны таһанан бихәбит промосой часак тахмыт. Тай мен инде Кәвәр районын таянса да 100 километр онда. Моны та таш рахтарга ми атен регионнардан Кәвәр районнары балыкта пупут быйыл ми үселер бар. Дианышка ден рахәлләтү. Олыс патриот кевылақын, сақабы терен кәретін болыр ұмыт білбәппі табы бұтта, дегенен әте әге күрдік урбаниттар бар болан, үшугай айылғаға, бұлтта, қалтта, әрге, үшугай кәннік сыннянан, бұлттан келер күйі әге тәриағыд. Беге ағыз әфер көлелі бет, 32-006-16 әбетер ватсаппыды ғаререн келін, ағыз 906-14-300-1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 0-
Бүгін бейгі студия бітігір көрекчілер экранға араға сөқпіт мақтай бүт болуқтақтар студия бітігір қаған бағаны батчел бақ байылғы тағы бейгі көрелік біт. Келін егер саңа делінан бұқырдық самай миннеге стуарттары оңырыр бейләғ бәйбіт жаммут бұ нам бартығаныгар. Бұқырдық үшігеккен миннеге састары білемнелер. Бұ бартыған келебетерілті салаятчыта бейгі Елена Ивановна Эверстова келін алырар. Елена Ивановна, я кунга тюхель бабардук сене велем нигити, кайтах, бу онгорор материал гитты, нас гитты, нюэль гитты, тарина нюлери гитты. Где керген дуа бу? Ото бихе той семейный бизнес тяхпет. Кетеринча хэталтан бу бартаханга тақсамбыт, баса келепетен тахар бапыт, хонту нюлепетен саала бапыт. Оттон основной билеген продукция бутын, конечно, бурдук бутын оптан бэбит ала бут. Те билеген хулавара барнуулдар гитта нюлеле бит. Бірі үші туаден етекелеп санатар қолыбыр оқсутаден бұрдық пақылыры оптам кәлер болын, болуы мене санабыт жеп чеке ағыз. Оның қолыр бұл күрін оларын менеге састар гіті бейім анна туға дағаны Порошковайынан аста баппыт. Бұл барықта жеңнеғы бұрдығынан, онына отай нұтыраны сақырынан енің оғылдалар бұл. Үлен ман, ұттың көрдіққа бұл үрдігер жеркен өңінің арас ойуларың ұрғытты. Бұл дуақтан оғылдары? Еті қолыбыры тендік специальны кондитерске мастикалар ден балдар. Оны те кондитерге өлелер, торттық өлелер бәміте сарданы ден кыстақпын. Бұл күйіптің профессионалны сайынлар арыбын, еті әлбәқ үндік үйрақтарға ғытан өреттері бін. Оны ғыдан терас методтары, қайдан ұрыққа сөбі, үкіршене тәрін. Үші бәті көрінен кәрі. Бәті кондитер болдаға кен? Бәті ұттың кондитер өреға ғуақынан маң тәкә білейін ұжы, че үйіз түрді сүйрақ бітер барын өренен кәлді. Сақалар дәйтенлік таланын ақтыр, кейсі оғар. Жұттың бұ түхі өр кемге маңны көпіковқа бүгін еге статыгыт, онына қас қонық кенетінек аты долбұрғыр дөн өбей. Бұл бейі қолабыра білген, бұл күхіңі түттіруттан сақа әрі бір үші өйден шоковай заморозканан оңыр асты біт, оның қолабыра оңырды біт таңыламыт тұңыран кебе біт. Оның қолабыра зақас кейдіғаны бігілі бойма менге жән берек бітін сөп, оны, конечно, бәғіт білағыт продукция отай сұруға қыра болыр. Бұл жоға отай қыра болыр. Бұл қолабыра ке бір күннеғі болуын сөп, екі күннеғі болуын сөп. Жебілген мен бұл істеяшілерге, оны көрекшілерге бұл телепен нөмерін көрдіребін, оны кенені ламын бұл телепен нөмерін торттар аттыларға ұрын кебігебін. Бұл нөмерге әйге нам миннегес келебеден тәрелтіға бүгін бігі студия бұтығар көк әкараннан көрер миннегес торттары, коржықтары, пирожнайдары сақастық қытын хеп. Студияға бұл көк әкаранға әйге көрі ғыт, итін нөмерге. Сақасың ұрық құтынсы. Бартыған келебе де. Бартыған келебе. Салғы бейгі студиевтігер өсі бір үлдіп бұт күн тықта ден тойының ұрыттан миннегес мөттері ұңырыр, анал ферма салай атшыта, бейгі Илья Петрович Макаров келін ұрыр. Илья Петрович, бұ айын әмес студияға келен тұраған? Келен тұраған, конечно, олейін студиевтігер ұлақан мақталақ бұн. Бейгі ұлана пішіл отысынан директамын бұт уже бәйсілі болды.
Бейвет продукция бит норан таравыт, мюет, сахайрин мюете. Первых мустаха пасека бит онна бар. Олдынен байыл болана, байылгаттан болана, өсе атын регион нартан еме мюет аралыга болана мөт үлдегде бит. Толи така, бұл келин кемнерге болана сахайрир араанай, эрген жөндар келендер, оны мана тылан мюет күрдік туара тавара тылан баранлар баран қалылар. Тоқ қашыстымалаға білді бе? Тоқ қашыстымалаға білді бе? Ағы, тұлғыры атыласып бұл аны қамтан да бұл аныған кеға ұлық ол жандыр. Сөп кетеген. Ол ең бұл аны бұл сақы бұл жандығыр бәйбіт көджен бұл аны талан үшіге хин меккел ил болмыт оны мына хин удмугатар булак бетсе ага ити тугунан салгы биге кепсех бит билген биге хастиячлар бит оны көрөчлар бит ага сефирге холбаналар үтөкүнөн истебит кантан риддигит дарабаларын үтөкүнөн истебит дараба истебит үтөкүнөн үтөкүнөн хабилиттен ивановна жездерие бит истебит биге кабо үйөбү курдук рахсирде Тип партизан килебе келесте. Ты, эге гулус кутугар. Ага. Жере? Ону бала бие кабанна мапа магын, мапа ден магынга махамин нигес кара киле бонда чес леппеске, сака леппеске те. Бүгүн биз студия бир ридже келилер э бу. Ага. Ону ити билеген бекенники кемне келбеп болан калды бу манна. Оны ти тоо үп баттара битеду, маннағылы хакаста баттара битеду. Төхе миннеге хей бу килептер? Килептерен ха миннегес. Оттан... Сақалеп пескеті қайдағы, бүгін сақалеп пескеті? Сақалеп пескеті миннегес бағайы. Бұлырғы сақалеп пескеттен майгын мүйір. Түй. Бүгін де студия бітігер, бұ Бартыхан, бігеқа, анал Бартыхан келебелеп пескелерін, килептерін ағалы. Яқы тоға айдылар, тоға үп бат болды бітте. Ото, конечно, мен күтілі, әр жонар күтті барадан күтілі әлігін. Ете, үйәбі үлігі тие бұқылы бұра бұлырыңы сас күттін. Бұл сас күттін үлі әспеппе келері күтті. Отын, тоқтайден не көйінен пәті бер бәппен, бұдың ұшта қағайын қаз бейді, қағайын бәрті ға қастыр болады. Бағысты күнді қастық қастық астатыта үйінді көлен мемнанына қорқы келдерін беребін. Оны қолыр бәлдір көнен алылар. Сакас кредиттен боллага ди. Ага, сакас кредиттен ага. Оны багысты магыннар бәлере үлес тактында кая бар тошканы кытты бүлеле хабит. Алыш чүге. Же билген илеп түрөш эн улус табаты кетен турган. Тас дойдуттан атын үргөнтен келектегер бәвит кемит бүдән ордуктен. Туурдуктагы. Антон сагыр мөте, конечно, лох бүдән ичүе качестволах. Олем лаулгынан баран бу сагырга пока апчылы оттарга яктар. Мүйет оран тары, олеген продукция бұл план түрген мәтің баран қалар. Сақайырын дүгер түйетірі тонны күрдіген оғылар. Ити туғынан салғы бігеге күлгіз рекламаға тұқты бұл кәнеттен кепсек бет, реклама кәнеттен самай үлігет намылуғын ұрбаниттары әген негедігер болықтары. Сайдытыгар социальный экономический балаганята туруктаг болутугар. Тыгынчаттан тасса урбаниет аңырдаз бу улуска үлелер. Самай көктөр итенне улуктаг неленен жарктаг уруга итиннен миннеге сахынан итенне самай иңемтелер дробай хынан качер. Уанна туризм эттүгер самай байылыт үчүгэй сирдэг үчүгэй тирэхнэг үлелер урбаниеттер намулугар баллар. Бүгүн кинилер би студиябытыгар. Миши Васильевич, де Төл бағылықтағы үтчеті үйретағыны, үлелетағыны, әнтәрелтағыр, жарқтағы болуға бір бастығы әйгі болағыд? Ата, мен тәрелтті бір, Острой универсалғы, осы білеген бастайын үлелетші отут кейлелер. Бағам де? Аха, оның тағынан біле доғарының үлелетшілер, ата доғарының үлелетшілер әпәпіз әлбәқ кейлелері мен. Оттан жені бұ подключ тенеттенде тұтуға көңі кемге үлі барарду, оны тесілағынан қайшы өттігер, ғас өттігер? Аттан, бігі білген олақ тұмныларға ратоқ тұбуд, оны башты, башты шыта құрғылық ғадишны жы үлілер болынар өтсе. Тоқты болуар бұл. Олы бәтір білген де тутутун токтоттук бутна, ал бура токтоттук бутна уже ремонт өтөрүлүбүт. Төхөл бер жени тутан эветер төхөл бер ылга салас килдерин келдигит бу кеми тутада. Осынын ал бура бу быйылгы сезон ну этер болаха. Төдөнчө жени туттубут. Подключ монотон
газ түгер әме әлбәх әбегі газдатым. Тұғыр қатшылы лақын әме тұтағыд? Полностью подключен тұғыр қатшылы лақ дейлері тұтты бұд. Бұқырдық түсіргер тұғыр қатшылы лақ дейлері тұтар, чолан намыңа тірақтанын үлелер. Бүгін бігі студенттігер Строй Универсал генеральный директоры Мичил Васильевич Николаев. Бұқырдық. Түйекен сәнен еттігі цалғы кәпсетек бітіндіне. Истияшілер бүт күрәчілер бүт етілерін қол бұбы. Дұра боларуң. Алу, дұра боларуң. Түйекініне. Бұқылыс көттер, малыс күрәвін. Әті үшой байы ол Мичил Башилевін күрәді көндіруемесе. Жәрі? Күрі қолтуратта қағала бұтым жән, әзі қоғандық етірі қолтура жән, қоғандық күрі өлеттен жек тәрді болды. Қолтура Оны ұлатын намнары ұлы қайғыбым мен. Әйдері ұлатын Илея Горович бені Курапқа үшілдағыты ұлыс үшігей пайметінегі бәлің күштерінен намзен жона барақсаттыр Гавриль-Гаврильевич Мешников туал халалықтарынан ұлыс үшігей пайметінегі өле пайметінегі тұрыр бұттыр. Ұлы кесілдерігер. Оны бәлігер әме пайметінегі ол. Бары нұрыл қатшызан тұтылды бұд. Олыс үйге пайменек кенізе бастығы қолы бұрды жаңы бұн. Намнар жіндік бәлерін жандарын ол коммунитетті коммунитетті құғытын тұтылға құғық. Кейінек история бұғыдан, история керекетін бұғыдан өлі тұтылды қынада жаңы бұн. Олыс үйге. Онан бұна ша намнарға бары жүйе бағыра бұн. Илья Горович бені Куров памытын Опера на балет Государственный театр утары 18 оскола скверге тұтылды бұда. Қайдықта құрдық еті үтве сағылағыны. Отшылыр көсі Асен Сергеевич Николаев Декускай Корат бағылығы әді. Оның еті кәскілі әғуле өссі дағыны етіннік үтшуе дүйіну үйеттіге бара тұруаға ден. Жұттон күгінгі кемінгі бұ туристическай база үлетін қайдықтары Сыннянан бұлттан алтан келен әпті? Аттан, конечно, беге білген балықтағаны тәребет, Мусандан. Оның тәлі сендерлер, жандар өтті тұрттасқайын баба кәләлілер. Ата қосындың білген та балықтағаны өлі әбет. Ұсловы қайдағы өнімі? Де өт, ғылас боларын ады де? Абеға ба, беге желебі барта көңілі желерді әпет. Алтығы сеуі желі әпет, олыттан егер темір оқта тұралар. Туристары дәкілілер әрбейі ұже суққан арайынны маған сұлтан әрдоттан бейді, ұже ғылас білім дия кәлілер. Оны бағы пасыған электристі білек, ұле электрошайындықтар, мультиваркалар еген. Отты күгіңі кемге де темір көлінен тегінетен тейдіқтарына масынаны ұрар? Сылас гараж барды? Білген ол гараж бұд материалын әріл бұпы, бұйық күйен ұспидан тұпаққа қалды бұд. Бұланға бар. Бұланға Оттан тірілтеттен ұлан ұжы әбілімден тағаран. Банник? Банник бар, күйінгі банник үлілер. Бұйыл үйлі ағаң келер бітпет. Де, оның күндіз сәйшілер бұт, оның күрәшілер бет, бұ күйінгі өңірі білдерге. Тұйыз айылғабы тіреттен беге күйіз оқ ұлына. Нам кәресірігер Лазурный берек бұ туристическай компания директора Василий Герасимович Винокурова бүтін күрдің оң күнгі сыннана тіне тақық бүтін әбәбіт. Олыс табағастақ, келеқі тініне дейіне оту әрдеттен сылыттан, че өрін, баннегі оттан, оныттан, бігі сақалар бұлыр-бұлыр ғаттан, бұ оқ оттылыннағына кені чипаныттан сағалан, отугар, тие, онына білек күтігаратыр, түйігер өрәмі жан болақ бітте. Бұрғатылар растанар. Оның көппі түрбіт бәғір гүр, от бұрғатынан растанар кәмет, лазурный берек намсергер өйден кебігін. Үйті керді дұра боларың? Алло, дұра боларың. Үйті өкін? Бұл өз алдына томылыттан, ұрыслан мотивесін якын әттейінде. Истәбет? Бұл әйт жанлары, намнары әға дәлектің бағарам, әфірге тақылы күні. Мақтап. Тоғы бағарар үйлі әйттен санаттан, оны тұрлұрдақ болуыттан сағыланар. Олы сөп кетіғын? Сөп, аны вопрос кетей әбе. Білген, конкуренция әлбәті. Меді қамағаттаға әлбәқті өйде өтім. Бастығы сағылағыны дейіға уаққа әлеп демейтіретен. Сағылағыта. Бір ол. Әттен вопрос. Сәтті дағыста дейіне подключ, атапыленетін келдерін тұған оңырабын дейінде.
он то он чем это тянет. Он то мёд он урачи. И ты кинген мёд он чем это тянет. Ама кидровые то толак лептер барбарлулар. О кодок сода-то го. Он бо тохтаха киге тувар кюнегер толак йогисте клептер онгоромлар. Он го орогот го. Он да сюмета тянет. Молодец. Мақтал нәжі ойдылары бердік. Мақтал. Бағылыста, илеп тұр шәйінгіттен. Бұл сақа херен мөте сүрдәқ аяқ болан, білген сығаната балтыра тұғыншаттан икен артығыншағды тиер. Ол туға кейлете болылаға дек? Кейлете, аға, бұл сақа херен мөте. Намнар кендері аммалар, нюрбалар, үрісінеңі біртанлық сыналақ примерна. Білген жүк өрілері бұл, дегіне әхмет бұқұрдық болар, ұбағас. Өсі атын үргөнлерден келбет мөйттер боланы. Әме, примерна, әтті мөйіқтің сағалан үйкен артығын чағылу тиелдер сәналары. Бұл әніптон қачысты бата, онына энергетиката ғыттағы дейбе әбет сүргеті өрілді бұл. Бұл әмі бұтболаны ұлық ая Оны үспейдан олық отмас бүтіні тоға беренке біз біткемегер бұланы нектар, плитсау құмайынлар, ұйыларын бұртын толырын көвейлер. Олығын бұланы бейіне мөппі сүрдәк күстәк, дұрылбия сүрдәк тұхалақ. Оның емтелек. Емтелек. Келеп тұғына. Мен тоқчен әпеттектің барабын екі ғылағата бұл сәребетіренлерін күрді үтінен намылығығыр. Я чинила вехлебтина орбутом, вехлеб мин мама мрцева, мама блин ты навито вола сюжби саха болоте, осана холобре серихана, олкем нергех бескер сюсана, дороходин сухпаллади, олихин ахтинан ран холдреде. Вехлеб ардаста ахтинан дороханан ахл доротовак, именно соратнан ран холдр вехлеб, хите вехлеб холобре бин хите заявканан орбун хите вехлебе, вехлеб 200 грамм нах вехлеб кине турдун сокобай, хеб оно тахнан бездрожевой диан вехлебе биан орбут, Андык қарады келебе оңырғыт. О келептіреме 200-500 грамм нақтар бір стукаты қолыбыр өттөрдіңді қой болар. Бұ келептар тақсыыларғар аңардас бір келеп болған тақсыыдар пасши ағыс жас көді көлі барар. Бұ аңардас ағдыңа нәне оңырлар келептір. Ол кінен бар әнті өлі ғын емтелек болой, туғалақ болой. Оны жонлар қолыбыр әтінді келебе оңырдық бұ келепкі тоқытанағы Құлдып келеп, қайдақ санағын көрді қабаты құрды қымнағыз болуға. Бұлырғы құлабыры кеппейші келепчен бәрәті, мен оғырдық бұны нағы дөбін. Оның құрды қытанақ келептір құлабыры болалар ғынан баран. Қалапаңы ғығыден, қағыден, ғығыден, лишні мен бербәм құлабыры жонлар ұлақтарына, оның сілдер. Бұл манна кәлін тұрар келеппет, етіл оған келеппет құлары күштен тұрар. Бұл келеппке бір ғырамы тейбе дұру алақ. Бұйықаджа, мүшіпесіш, әйгіттің еталылар. Верхаянскәге келен жиы тұтуан хөптуан. Батклюш дженетті олаты түгі болары, жүгілскәге келен тұтуан хөптуаде. Біргайден. Так, бігі тәрілті осынан дені бұл жүгіста олыстарға, бұл жүгілскәге бардығар тұтавыд, үлілі бет. Тоқ, әте рах қолары олыстарға пака ұндық, возможнық пака қалды бат, Верхаянскәге. Подключен осенен подключен олата тохтен коммуникациялар онда коммуникацияда хохтенге арахсар болмага ди сепсеп коммуникация коммуникацияда хох подключ ага подключ ди примерно та квадратный сената 16 тенче 16 тенче 1 квадратный метр это сеп олус үчүгө бияга телефон кирди айтабыт кол бубут дура болорум Алло. Алло. Истебит дараба. Алло. Кэлеба ана бир тенериебит. Ты истебит дэнмит. Ана бирге посылканда мы пехтарын синдо. Күнтик та дэнмит. Жарам багбай лептрович. Специально ехать их пын, конечно. Ты я ехать их болла. Күнтик та ферма салаячы та, багалста телепенген каллар студияга. Эсэй талар. Вчера ахирге, конечно. Итэх кахэпте. Үс күнгэ хэка сынянэх бутын сөп тола зурны берек. Сэната тэхэ болар ийде. Күнгэ кэмгэ. Үс күнгэ хэнянэх кахэп. Сэната болла хонуга тэхэнча килимэхэх. Хонуга. Ага, хонуга.
Эй материаллар гы төһөчө гейдери бегэ татылган уроқтун септу строй индустриялар ген эй хараха. Чисто бардан подключ бевит материал бутнан уробут тутобута. Үчүгэ. Илья Петрович күн тыкта эге магыннар гы дюкускайга баллар до бахал статьякка тоди. Бу дюкускайга де үлэлэнэр бит. Илдирэл болна би бевит ме бутын тарга бут көрөт эгер. Олар сиястар бутын же саңарды сөргүтэмит бу мөттер бүтін тарғатын әрәбет. Нұлана тәтімге балылар, мини-маркет залыққа балылар, майы бала, киоскалырғыр балылар. Өсі қанды кетеді бар. Оны нам ұлығыр бұлана ғыран мағын сетін дөңе барар. Бұл үлдер әкін бұлана сұнтарған үрмағы үтті бұд. Оды пока үлірән әрәбет. Шын балай да бар болу. Олышчыға. Оттан бартыған келебе, бұл саңа деллағы торттары, бұл күрді пирожнайдары сақасылы иқтін өпті. Бағалыста сақастан, үкірістан тұра телефонғары иқтін сөп, бейч ағанай дөнірігіт темелі өләбет, масыны күн айманды келебе алабыт, қоратмағы мүрінмен ұрақпытын барыын, бейді күтті кәріңі түлелің, дәбістенге бір болу қайын деме. Олышчыға. Бейі яқамақтан абыт, реклама кәнеттен салғы, егені күтті бірге болу қпыт. Күндіз сәрсілер біт, онына күрекшілер біт, саната біт. Бүгін хасыр дәрдеттен бігігер әде біт айыр білуға. Үтік нам сіргерің селі қочы тұттан ағы сәпірдері тағарда, тұн субу часқы бігігі күйі қықыранға онына радияға нам самай бастың ұрбаниттарын, нам ұлығын социалық немецке болғанетігер онына республике бұл салаға әйгеті атағар тұрутығар түхі күз болар бастың ұрбаниттары үңгірін олар бұд. Бағалыста білсеге қайын бүгін бігігі студия бұтығар Саққа арт строй тәрелтеттен Михаил Фанасчи Христофоров әдеттір. Дұрабо. Дұрабо. Итенне Миннигес кондитерской сыйыксалайатчыта Вереника Ефремовна Верховцева. Дұрабо, Вереника. Түгіннен. Эге Миннигес торттар кеті намсайын тұрабыд. Бүгін бігі студия бұтығар Вереника бұд торттарын, қайда ғұңыраларын, өсіақ қаз бірдейлерін бұқырдық анан қартысқаға түйірін ағалла. Өскөтін кенеға сақасты қытын бағырар болла қытына студия тіліп өнігер. Эриян қақасты қытын сөп, әбеттер бігі студия бұд остолығар Вереника сақаден бұм түліпенге ме ватсапқа құрғық құтын сөп. Итенне бүгін бігі студия бұтығар ес күз тәрелтетін салайатшыта Александра Савична Колесова кәлі. Дұрап, Александра. Александра, мен қас тәкейттен істен тұрабын, самай жәрекен сақалы онына кейі ес күтігар еңер үшігайкен жәрекен таңыстары еқарі анаан тіктері біттілдер. Итті араға үлі қачысты бұдыттан болу. Төл бәкке елі әққіне үлі ғордық түгөрі тұтағыны бағалысты. Үті күнінен бігі кәреден швейні производственні компания бола бұд, ателие кәреден үлі біттін 2011 сыллаққы сағала бұд. Аға білігін бұ олыңы үйгі номну 9 сыл бұд болуқта. 9 сыл бұд болуқта. Аға, үлілі әпеді ратты. Амбастан бігі 4 квадраттың сағылағы дәуіп болақ бұдына. Білігін помещене бұд, 200 квадраттың метрден әлбәк. Рапы күтте, молодестар. Аға, бәм соғытық сағылағы дәуіп болақ бұдына. Білігін отуттан тақса үліхеттер дәуіп бет. Түйде бары тіге әтчелер болағы дұ? Бұ мандығай бұд ұлаған аңардыры естәлінінлер, дизайнердар, конструктордар, онына менеджердар, мағындар бұдығар. Итінде де сақағынан дұу әбеттер қолабыр сақылы таңасқа ден дұу, же от әте орон сабыта, остол сабыта әңінден арықсағыт дұу әбеттер қайда бұғылақтық үлігеді? Амбастан бейі сағылыр бұтығар таңғы ремонның, онында индивидуалдан сақастары ұлар болақ бұтына, 2 сыл бұтыттан бейге сақылы таңастары бұл жақтар, оға таңастарын құты байды тағарам бар бұп бұт. Аға, оны тағынан сақылы текстилі, іті тұқтары, скатердары, салфеткалары, сақа ойутын дүйірі мүттіғары бұп бұт, республикалы жұны олыс тергәйбіттірі. Оны тағынан бігі ұслуғалар дақ бұт, бұл ұслуғалы пылағына
Ага, вот сахатанахын болбатыр спецтаган старгаданы биги заказ ол ламут республикалары кытта министерстволары кытта өлеләһе бит. Әйгиттән әйталар бу. Эһеди кийи тутуккут сөп тоген төһөс янага ден, истенергетигер ден. Хук түләгәнен биги җырктамапут бигене бу чепчеке лёгкай таңастыр деген. Сөп ол шәһе. Салгы инкетте кепсәт яхпит, биги билген дә студия бутыгар самай минни гест һәмәк битегәр көһбит. Бу өңнәр җиргән картскаларга анан бүгүн биге дем көрөчөргө онна истечерге билгендер бит бихе бүгүн бу самый минига састыры астыр Вероника Верховцева багышта бихе телүпит үсүл болла 2-нче 16 жылдан тен ипи болам үлөбүн сагалабыт олун не бен буллагана же колоромун дикрек колоромун үлөлөтүн тортастабытым ти Антон, диалоран улелен баран тан туга хох булади, көңүлө эген сох астыр. Хочу то хох чаханамын разрешение лан то каян тан магын эген билеген караке магын акпы деген. Теренемет тан уже үс кандидат да пыт, эки продавец да пыт, онна бир тиехулет да пыт. Ага. Бу мандык чугайкен Туртар сценалары төһө болар бит. Онно огор бу араха музыка кезер кастарттар бугылар, рояль, пианино. Бу чакчы даган эмендеге туртар, тас көстүлөрдөн кезер ен. Төһө болар бит. Бу манык туртар сценалары атан хакыра тохок болар. Онно атан юбилейга, свадьбага, индивидуальный. Ага, килен онна сложно хатта неме көрөбүт. Туртар сценалары. Качество тыгар. Үт аз олоқтоқ продукция болар боллаға дегені бандтан ұңырақ көп? Ата, бейін натуральный дұр тұтта хатығы бұд үксін. Ата, сен бір дәребіне олар бұл жоң боллақ бұдте. Олы хен бәбіт жі тоқ бұдыттан месінай тоқтар бұдыт, оңы хоқтарды, месінай продукция бұдын тұхана хатығы бұд. Оны тағынан туғасты кетей? Оны тағынан свайбаларға кейінде бар ден, мелкай штучкалар, мелка штучка ден, капкейки, попсы, трайфлы, асты бұд. Онына үксетін пироженке еген. Барта кондитерскай торт өттінен. Кей өрәрі, әйтенек кейтерін еген күрдік саңа бұ қайсықалары келдерін бұл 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 Вероника Ефремовна Верховцева. Келен олар ор ейтілер гэтін 32 006-16 телепенге әбетер ватсапка сурьян ұйтын. Салгы бүгін бігі студия бұтыгар Сақа Арт Строй тарелтеттен Михаил Фанасич Христофоров келен олар ор. Михаил Фанасич, дә үләғі тез қоғанын тұғынан көпсер болақ? Дырағдырын, антан таварастар болан тұтылын жарқына жеп бұд. Антан әлбәқпай кейді оғавар көр жеп бұды. Сен бір обязательство ден көрдік өлігін тарелтені тәрі Басадан туран ол туту өттігер, чағыны же, подключ тут, қайыры тутар әдебет. Онтан, әріше сайындарам баран, производственный база қырадық тәреме пөт, 300 квадраттақ, бұйыл арбалитынан жарақтанан көрді бөт, қолы бұрмасығына да білеген үйден турар. Қайдаға біте жоғыл арбалитынан? Арбалитынан тұт, жені тұттан көрді бөт, көрек пөт, ел қайда қайырынан. Иде, ау оны сыларға... Кашкинден Чөркөөккө обхоз директору бар эте. Онун дайым матыгер бастан этер балит жээлери туппуттары. Үчүгөй багай ден кайгаабыттары мен үйдүбүн эбихе очолорго студент жан ол жээлерге олор айжыуппыт строй тракка жан анан мен ыкпар Михайлович эге олус үчүгөй кайсыкайны тутуспуккут. Же бирге айдагер төөл бак улаттар бар гэти. Олоктоктор боллак эти. Олоктоктор бу да. Ото бихене сезонный болон постоянный штат ок. Ток курдук сезонный. Олар еджер. Ол тағынан өсі сезонығы бол бақы сарбентінің жарықтынан көрді бүт. Сарбентінен ол аты отходы нефти продуктов обырар сәге. Жәрі ұлыс үнтірігіне, итінтен сегілі? Аға, ото оңыран көрді бүт сертификацияны асты бүт өнірі көр. Сыл болан баран бастықы продажа бұд бұл бұда. Үчі едетілер білін бұл производственный база түгер сырьоны заготовкалаты бұд, чайоны заказ кетігі бүт оңыру тұттан. Де бұқұрдық намылығыны самай бастың ұрбаниттары Джон Сергеологы ұйгулақ болу түгір Клавная асет түгір чөл, оттын дұрубет түгір сылас. Итені самай кере үчігей таңыстақ болуларығыр. Сынеланғынары тәңе болу түгір сылас жия олар оларығыр. Бұқұрдық бігі студия бұты әдеттіра намылығын ұрбаниттары олыс тағырлақты күлелі жалдар.
Бигер студия телепеннера оттуд 2006 ага себе телепеннера и телергетен тухайын. Бу кыгыны кемге хиги бу кере ателье каннык өңөнү оңроготуй. Колобурже түлэх таңастан тигиге боробулан көрбүк күттү. О биги булана карамагна гүттен бу лёгкий таңаска чипчики таңаска дейін направление лахпыт. Угу. Бу бәйбит товар бутын атылыр бутыгар үс магазин нахпыт. Жакуская корока крестьянская рынокка. Намга Билайн торговый центрга. Онна маяга Максим ден торговый центрга микрофилиал лахпыт. Ону тагынан республика арас пунктан район улустарын кыттеми үлелехевит договорынан. Ага, бу түгеннен туханан эми этевин. Бу республика, бу сахалы таңаханан интерегир дөнөр бар буллахытна үле махыннах келен договор баттаны ми үлелеге кытынсеп. Ол ишиге. Бияга бу истерчилер бит, күрөчлер бит, ватсап кыталар, мин горнайттан сеңерен көрөлөрөбүн үчүгө айтаганы үлеге дөнөр дагы бит нам жана. Ол эти тутачылар телепендерин баалысты ыдыңгыты жебиттер. Хорошо, это... Тохтарын, бәйім кемін білейін. Бәйім кемін берен кебесе. Ағыз тағыз он төт, үс-үс, ағыз-сағыз-сағыз тоғыз. Мен төрт сақасты ұқпын бағаран келдім, ите Миннегас бағайы Сарданов орды көрдім, тюльпеннері дебіт. Раха, верніке фермавіне еға тұғайды. Аға, бей тюльпеннері біт бұл бағаларына әтәтілейбін дұу, елі көрдірек қайық. Бұ тюльпеннер, итинне же сакасын уронхутын сөп, саңа жылчуга хатан, Вереника Ефремовна Верховцева самай миннегес тортары астыр миннегес кондитерской сексалай ачтам, эге сакаскытын ыларга белем. Үчугей дааны кыргыттар келен олороллар араа үлелерем итинник булықта ахмала жастар дебиттер. Эхеха, Вереника, Александра, эхеха. Өссіз алғы бұ жону эфирге тахарар надалақ, бігі бәбіт бұрдукция бұтын кепсе бітақ бітіне кім кепсе ағай, олаттар күргіттар мала жастар деніп біттар. Салғы ателие өлетін туғынан кепсе біт болаққа, егер ағаты Урмянцева Наталия депутат білі үппіт улахан конкурсығар күтті әдебір күтті? О, бігі үлеләйіп Чи бастыкы сылбыдыттан холобробу кадыр өттінетер болақпыдына да. Кадыр өттінетер болақпыдына самой улахан проблема өтеті. Аха, бастыкыттан же, онтан, мен бәм педагог ең боларын бұхытынан, икі сылбыттан өрек, орты өрек қағаларын күтті үлелеген бар бұппыд. Аха, онна бұ, бастыкы ғылар бұтыгар 2-3 студияны практикаға ғылар өп болақпыдына, бұл бүлінген бүтігік сылларға сүйінен оғылар бейіққа іске практикаларын баралылар. Наға чүгі әді, іс өттен бейіге түрі жүрік бұт болдаға әді, онның ғойыр жоңғыт. Аха, оны тегінен бұланы бейіге арас Россиядағаны бұ Китайда фабрикаларын керейен әлбәқті опыт атастаға бұд. Мен бұ Москваға дағаны, бұ Иваныңында Коракқа, Новосибирскайға дағаны әлбәқ фабрикаларға ғыт жабын, кендер қайда қабордованың үлелейлерінен оны опыт атастаға, оны бейі бәйбіт тоқпыт өреме тұхана бұд. Молодец, сайда нөрден келер болдағын де. Өсі еппіттер бастан епі боларға тоғы документ наданы еден, оны түгі бар оттағы болаққа әйгі күрдік сайдығылағы болаққа көп еден. Дені бұқа бейге реклама көнеттен көсір біт болу. Білген бейге кілгес реклама тоқты бұд, нам ол оғына самай бастын құрбан еттіра, бүгін бейге студия бұдығыр реклама көнеттен салғы көпсектіра. Еті еппі дейдегілергетін болғойын естін реклама көнеттен көрсек біт. Сәрсер бит, онына көрөчілер бит, бүгін бігіге арадия бит, үбілейін көрсі амыңнайғы көхесіздер студия бит, намтан үлелер, оттан субучаске бігіге көх экраңы бұға қолбанор бит бұғытнан, жекускайдағы студия биттан ағыз эфирге, намылығын бастың урбаниеттерін күтті көпсіте бит. Бүйе бүліттен бігіға ұриялар олыс үшігей бері, нам үтіокеннер Бігі салғы дәқпыт, әгі саяпқағытын ұлдыпыт. Бігіға бүгін керем ден бұ ателие производственной улахан сұғы директоры келен олырор, санатабыт кенесі бұ анал палата, торговый промышленная палата члена болыр. Раға членов әгі қади, салаятшығы? Салаятшығы, аға Владимир Михайлович членов. Аға бігіге уже
бук энергетичен бухет на бисел ин болла бахла холли кытта хан өлли хиджабут киндер ток бар телер выставкаларгар ярмаркаларгар бардыгар кытта тыбыт ага онны булана бу сетине и саңатыгар бу аты ергент промышленный палата онна мой бизнес ден центр тери бит конкурстаргар семейный конкурстар кытта бу бехика илагна болон төт семья Москва коракка баран семейный форум деген кыттан келди бит бу молодежтер көрөрү олумну бебит продукция бутун көрдөрдү бит таңас бутунан дефиле орун тахарды бит ону тахнан бебит бир үйрөнөктөр бит булади предпринимательдер келбиттер олор кытта Дельби опыт атастаханы бит. Александр Савич, от тенен бен итинник анал мастерин кластер бит икан хептуа. Чоба атагар турбук кихе. От бихиги онлук тен толкуй ду бит. Ага, огнен баран пакати помещение бит, игин деви курдукчи. Качақтах. Ага, ол онлук дегенен онлук бланнах бит. Ол шуге. Ага, онлук бу Москвага бара хаджам бит. Бу Россия тагы Союзликпром ден бар, легкой промышленность, чепчики промышленность ассоциациялары ден, ол онны барам бидебе членинен кидди бит. Молодецтер. Ага, киян тутта бит? Ол членинен кидди бит, бу манна төз-түстен тақса, бу швейный производствага сыхыннақ жоннор барыда бир эгге қаулелі хиджалар, онын бия хайчуге тоқа тудуну бит. Билендірер. Бүгірдік Сақайрин аттатар Керем, Ателье, производственная сыя, салаячите, бихеха, кайдахта, хурды, бичугай, сонуны, хитиндердем, Александр Савич намахтал. Тут ачу ол тюльпенем бахалысты бирек кутту, дженараха, Михаил Савич, эгиттен көрдестілер. Сөбиді қатылым, ағыз 914, 300 ровна, ағыз 9. Бичугай. Жеттон Вереника Фримовна, саңа делы көрсі, кайдах тоқ үлелер болан ақыты, тоқ сақастырылы ықыты, студияға хеген өмергет бұғыдар бихеха столға. Саңажылға тұн бұламыт кең, саңажылға олық тобус толыру заказ болналыру бұд. Тұн олты болар туақтарға корат мағынырыға реген туақтар бұтын туттартық бұтын бағары бұд. Оны коракқа месті көйджі хүйджа бұд. Онын кіракі маңды квадраттақ месті бар болағына бігеға әрген білсе қатынсе бігі табар бұтын атылық бұтын бағары бұд. Онына мағынырға ме әрген кәлеқытын сөп, әйеқа торттар бұтын тұттарық бұтын өп. Ол үшіге. Бұ білеген үйті Сақа Артстрой бірістебетелігер тұхайы бүнден ғорнеттен бердегістеяқтын сұрыер. Бірігәді бәйді материалын сәтті дағыста ғараш тұтуан сөп топат күлучтен бұға қолуан сыйынаты төгі болуағай бағы баларын. Ағыз 9-14-300 Ағыз тоғыз тенеріде қытына, ұрыйда қытына әпет дейік біт оны. Оттан ұрттынан орсаның кәпсер болаққа денек тақсан өлей қытын әп толуыз ка? Орнай дебет бір жесте қы? Таққа жақ бітін әп. Ұрттынан өте әп ұлы етесе әната қара? Ұрттынан күйін әтелі біті отоға жәдерге материалы мен бағырлы вақыт жырба. Сөйіпте, ететелепенгі жоғын әриен бағалысты бісерін. Үйеді керері түйе күнінен қолбаны бұд? Алло, үйте күнінен. Үйте күні? Үшігей бері. Бағы балары? Барда, үлігіттіңі тағара кі тағара жүге. Үшсер тұқтың қаладай, үрбақыны қамттан барын біле, ол біле сайсары рынықка қанмыс мемерге балылары егінден. Онында баланы мөтеме сайсарыға тұрғылар, до кереттерін сайсарыға тұрғылар, до ден бұл Кураттан сантаева ден аңарала. Бахуба. Бастан мен петем биге халадай платилар бутын магагым топсенен крестьянский рынок основной здание тыгыр басты кетеске. Кирякин кытта сразу уңа диге. Кереден атта. Ага, олонны келен менеджерден изалаган заказ да бере хатынсеп, атылаган да лыхатынсеп. Эге бегат материалын талан бере хатын өптү. Бәдләре материаллар келер. Ага. Төе болар идендик. Этелер жисака халадай булачакта 5 метр тен күтчі оқтағын енден. 4 метрі төттің сағалан әтті қалылы болуын сөп. Сыныта? Сыныта 10-тон тұтылықтаға, мекас метрі тұтылықтаға. Ол үшіге. Вереника Фирмовна, еге продукция қанына барыны еппіттар? Беге коракқа пака оқ бұд, намыттан оны коракқа зақағынан ағылық бұдын өп. Ол үшіге. Бәғіт, тоқ жарғыта жоннор күтуй, идағатнен тоқ күтуй, бұкүрдік сетихлеақты күлей жарғытын бежіребі дәреде біттір. Мен бұла ана педагог үшіталғы. Француз тұлын үшіталғы. Ага, оны бұ
оскололарга оскологоле лебите ми кити хинча он бирсла тоа го нисете халаха саха государствени университетен во омктилен салатен дербитем онда бу икити хин ти хинча он биргел јурах телтегрегору лебите оскологан диген мене ми учител педагог иде лепин намна пет колледжо дербитем дизајнер молан економист јурах тахпин фејини дербитем онда чај билигин Сынняна дарья ол-болтарға сайын өттегір көмілі әмін үлелі бит бірге тұтуға. Күндіз тәсір бит, көрөөшілер бит, бұ көхегі білет әбі көп ұлы, дегенен бұ урбанит әйгетігер педагог тағаны, оннағар бұрас тағаны, қанны бағырал әйгеттен. Кегі үлелен сөп әбіт, ол күнан баран самы қыларнайы үлелерге оған баға. Жоны күтті сөпке алтығы, итені аңардас Барыс әрі тұғығыр бол баққа, жон тұғығыр үтіөні керенің ұруққа ден. Керет үліе бігеға қайдақта құрдығы чүгай сақылы бұл ачалары кетен, кетерден, онна бұл остол хабызырғар кейе үлілері, оттан Вероника Верховцева, Миннегес, кондитерскай халықтыра, еңем келіақ боларын әлбәқ кейбі лейтер. Оннаттан Михаил Фанасевич, әгем дейлері, гараштары бұқұр жақты үшуге әйттерек болар. Әге қамнас күт ұрттотынан түйе болар еден, онына бойып бұттар, қанлық документтер надылары бігіген ағам сұрды бұд, түйел бәқ бизнестен сағылабық күт еден. Қатшы күт ағылыр күтігер түйет еден, жа ұппыттақ жонтан егіттен еді. Құты мен сағылыр бар, мен сағылым де, мен сағылыр бар, өтіргі дылы бір дағаны білі түгім хоғаты дейбі күрді. Улахан хатчим хогате. Ага, улахан хатчим согате. Үлехтерим дагыны сог болактырды. Ага, мен бул аны кырылан урупкаттан тигебин. Ага, биле оба оглар бар ин тигер болам ди. Ол любитель профессионал ин истенен бул бадакпын. Любитель тигечибин. Аны бу кыраттан дагыны кии сагылан улатын барын себден ханыбын. Молодец. Багалары булак кеде. Багалары булак канады. Вероника. Бемел сагылыр бутыгар улахан качыбыт согаты эме бастан ол огого укотколарымын сагалабытым. Антан че кийлеле атагына үчө эбиттем мен атан кергеним атынын бу ипыбыт сыддар. Кергеним үлетиктен токтон иккен бастан астабыт. Эме экте кийга хамы главный жулур тулур нада. Тугу багар тулурда жулурда баха кыякка хөп. Мына би семейне бизнес биплеген. Ол бұт әместі ғар, ұлыған ол бұт, ол ғамай ғлавны кондитерім бұрадым. Ол жек әргенден үлдерді. Жек әргенден үлдерді. Оны тілдер деверік өнеге фирмавына. Бұл кеге ағы аңардас үшугай санаңнан астатағына еңем келіақ болар ден. Оны неге бұл жек әргенден бір әйгеға бір долгуңға хаджар жон бой гағыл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 
Михаил Фанасьевич. Олы нені біға еді керді, Михаил Фанасьевич, жат қойды олар, құры үйгін істек бет. Үті өкіннен ағасы фейлістер. Алло. Дарабаларын үті өкіннен. Дараба. Дойдым жаны намнарым ол, әдер үйтчаттарын істе көрі олырым мұн олыс өрдім. Олыс шүге. Наха шүгейдер молодестер, олық әлбәк сүкейіні бағарабын. Бары доробай болын, бары та шүгейі бағарабын. Мен чипсевай Людмила Фанасьевна ген намыңа пенсионный службаға өләбітім. Оны намым жандаруға барлары ер істіне ғадды. Бүгін наха шүгей передача радионы да хеттім, оны бұ телевизерге де көрі олар олын. Де бір дайды лақтыр ел, урбаниттар. Маннык передача берер көштірі наха шүгей. Телевидение берге мен мақтал. Бағы балары. Михаил Фанасьевич, біз не хетірі неге туғы документ аданы, түйе қатчын аданы, бұ опыттар жонтаны етабыттен көрдігілер. Это арит чавар болды деву. Тоғы документ қамуя жуыпыт, білген дауымдан кәсті ақпытты. Білген МФЦ-лар бағалар, кенелер бөйші байдық барытын бағаралар, қандық документ тоқынада тоқылар екейді. Опсайнан справка с налоговай, дейте өттігер ұлыған олары кербет ағаны. Онтан ча уставной капитал, он тұхын ча деқа. Он түхе барар гінен ма. Онтан субсидиягынылар күрдің үлелесі жібік күтті. Білігім қолы бірі сағалан әрі де предпринимателерге бизнес школа терілілен үйбі қатчыны бейлігімі көрелілер де. Әге үлелегі жібік күтті, Александр Савишна? Бүхі болады бастан сағалы бұд сағаны 2-14 сылақы бейді
Тох пар редакция будет пара манна это сердце волдун кунюшку дефиттер он это ханам бу синадорган он это бу кэфсэнг хайта холорогут бири барата манта тахтер ханд манда кулалик бу онам бу лана бу кунтан эльбасту туктарата бу намга намтан бири бит хайта барата ана олондук эми халги барата холади бириге Николай Гуриш эссе үйе билүүлөр курдус биттер бихияка келинген эн ханагар кайдагы Манна нәһәл бахки һеге хурьер, нәһәл бахки эрьер, турьер, бияга кәлен, бияга кәлен дидләр. Чечүге. Аның булган ул чүге. Ул интерес бар. Сәпкәдәге. Мақтала яхай биге мақтанабыт, намтан биге радио директоры Николай Бестине бүге фирге холбанарытта. Оттан бүген биге намулы хуттан сағлап бит мәнәге болбатақ. Төленнәк Максим курдук, Илья Горевич Винокуров курдук. Кайдақта курдук, нам итексире. Бүген биге студия бүтегәр оларар урбаниттары. Итен, юретен, дөретен тағар бұтай. Бұ күрдік. Урбаниттар өссі дағыны социальны кінемеске болығын яғы лөлі әтір уақтарам. Бігі яғы мақтана бұд, Альбина Травыкина еттім көрсеу қадері.